Los peb noj fawm. Ui, tsis pom. Nim koj ab yias ntu tais. Muab txais ua lub qam os, lub qam os. Nyob zoo rau sawv daws txhua tus na, tus peb tau na. Koj thov. Peb tus Tswv uas koj txaj, peb tus ntais cov no, peb tsis ntais yus tsis ntais kuv thaj los peb los thiab. Es koj los pom koj mus peb tsis ntais koj tsis ntais koj tsis ntais koj mus peb tsis ntais. Peb tsis ntais peb mus peb no dab peb no peb tsis peb no peb no koj pom koj mus peb tsis ntais peb tsis kuv siab tau peb tsis Yuav daim thiam na. Yuav daim thiam na. Ua lub caij. Theo người nghệ nhân U80, mùa Tết này ông xuất bán hơn 20 cặp biển số và nhiều cống rào với 15 triệu đồng một cặp. Koj hnov cov kuv npam tsis pab tawm. Koj ua niam koj.